Un bon biní pa kada un di nos, un bia mas, na bo estudio bíbliko Refugio. Awe un bia mas nos ta den e, manera bo ta mira riba pantaya, e deel tres di e part sinku. Ayera nos a deal ku e deel dos, awe nos ta sigui ku deel sinku di e e deel tres di e part sinku. Ok, awe un bia mas, bo ruman den Kristu, bo amigu sirbidó Steven Cristina, manera bo a bin ta kustumbrá, tambe nos ta bin ta studiando e seri aki tambe ya pa algun dianan. Dus awe nos ta bai kontinuá riba lokual ku nos a keda ayera kuné. Ok, dus ayera nos a studia eigenlijk práktikamente ku e e Dios, lo nos bisa den e deidat, nos tin e Tata, nos a studia eigenlijk i tambe nos a mira ku e Yu tambe ta parti dje deidat. Nos a mira ku Hesus anke den e prinsipio ta mustra manera Hesus ta un simpel profeta, pero ora ku nos a sigui studia Beibel ta sigui amplia i mustra nos ku Hesus ta Dios. Un de bèrdat dus nos a keda enanan i tambe nos a tin un versíkulo tambe akinan den Deuteronomio 29, 29 kaminda nos a keda bia pasá. Pero promé ku nos bai te einan laga nos hasi un palabra di orashon i e ora ei Dios lo bai guia nos den e tema. Kòrda bon, tur kos ku nos kuminsá kuné e tin di kuminsá ku Dios. Dikon? Pasobra Dios ta esun ku ta revelá e bèrdat den su den su Palabra. P'esei el a bisa, E spiritu santu lo guia boso den kiko? Tur e bèrdat. Ok, dus nos ta bai yama na Dios awe pa su spiritu santu por guia nos den tur e bèrdat aki enkuanto di e Deidat. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki. Danki pa e mèrdia aki, Señor, ku nos ta bai habri bo palabra. Inspirá mi, guia mi, duna mi sabiduria di shelu, Señor, pasobra bo palabra ta bisa den e buki di Santiago, Si un hende falta sabiduria, lag'e pidi, i abo lo duna esaki. Señor, awe mi no ta pretendé di sa algu, Señor, preferibel di sa nada, i pa abo por yena mi ku bo sabiduria, duna mi komprendementu, revelá mi bo bèrdat, i kada un ku ta skuchando na e momentunan aki, pa nan tambe por komprondé bo palabra. Danki, Señor, guia nos. Permití ku e tempu ku mi tin akinanan por yega pa splika bo palabra. Danki, Señor, den e nòmber di Hesus. Amèn. Ok, dus awe un bia mas, ok, nos ta wak kon den e tempu ku nos tin akinan, nos por splika eigenlijk ayuda, ku ayuda di Dios, nos por splika eigenlijk henter e asuntu aki, ok. Dus laga nos bai wak awe riba e pantaya, ok, nos wak riba e pantaya i nos ta bai mira e ora ei lo siguiente. Laga nos kana. Ok, Deuteronomio 29, 29, ke el a splika nos? E kosnan sekreto ta pertenesé na ken? Dios. Ma e kosnan revelá ta pertenesé na nos, no solamente nos, pero kiko? Nos yunan pa semper, pa nos kumpli ku e palabranan di e lei aki. Dus, loke Dios ke pa nos sa, e lo bisa nos. Dios no ta laga nada sekreto, manera Amos tres shete ta bisa nos, e ta revelá esakinan na ken? Na su sirbidónan e profeta. I den e kaso aki, Dios no ta nos tur ta profeta, pero nos ta sirbidó di Kristu sí. Dus, den e kuadro ei Dios ta bai duna nos konosementu di su palabra. Si el a revel'é, ta pa nos sabié. Si tin kosnan sekreto, esei ta pa Dios, pero e kosnan revelá nos ta bai focus riba dje. Nos no ke drenta tereno ku nos no por defendé i finalmente nos ta bai brua den dje mas i mas. No, esei nos ta laga, nan ta sekreto, e misterio, nan ta keda pa Señor, despues Señor lo konta nos, pero tur loke tin revelá aki den logis, Dios lo revelá na nos. Oke, laga nos bai riba pantaya rápidamente i den un análisis bíbliko. E ta bisa ora nos lesa Jehová, bo ta kòrda nos a les'el den e deel dos di part sinku, les sinku, e ta bisa ora nos lesa Jehová den Beibel, meskos ku e hudiunan òf pensa riba e nòmber Jehová, nos pensamentu dirèkt ta bai riba ken? E Tata. Debí ku Hesus no a nanse ainda, no ta bèrdat, komo hende, ok, e Yu no a nanse komo hende ainda, es ta bira visibel debí ku e ta spiritu. Ban wak awo. Sinembargo, den Beibel Hesus a bisa esaki di su mes, Pasobra un yu lo nanse, un yu hòmber ta duná na nos, i e gobernashon ta riba su skouder. Su nòmber lo ta kiko? Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prins di Pas. Wanta un ratu. Ke men akinan di e Yu ku ta Kristu, nos tur sa ku e Yu ta Kristu, dus Kristu ta Dios den e kaso aki. Anto e ta bisa tambe ku su nòmber lo ta Tata Eterno. Wanta un ratu. Ta kon e koki ta? Hesus tambe su nòmber ta Tata Eterno? Ba, ba mira algu ei, mi ruman, e prinsipas nos por komprondé. Ok, konsehero maravioso nos por kom, pero Dios poderoso nos nos a studi'é. Ok, nos a haña sa ku Hesus ta Dios, pero Tata Eterno? Laga esei sink den bo mente un ratu. Hesus, Tata Eterno, anto ke tal dje Tata o e Tata mes? Tur dos ta Tata? Ta kon e koi ta? Of ta e Tata mete te mete Tata? No, nos a studi'é kaba. Kòrda, kòrda wak e lès promé ku esaki pa bo por komprondé. Ok, nos a studia kaba ku e Tata t'e Tata i e Yu t'e Yu, ta dos ser distinto. Nan no ta mesun ser, ta dos ser distinto. Kòrda bon e frase, laga nos baha, laga nos traha hende segun nos imágen. Nos ta mas ku un. Pero den e kaso aki, dikon Hesus tin e mes un nòmber? Ok? Dikon Hesus tin sierto karakter, e kosnan mesun kos, e tambe yama Jehová? Dikon? Pasobra nan ta unu. Nan ta Dios. Nos a splika esei kaba. Ma mir'é, dus, e tin e mesun eigenskap, e mesun naturalesa, e mesun kos. Si bo a mira e Tata, bo a mira mi. Kon bo ta bisa mi, Felipe, mustra nos e Tata? Bo no ta mirando mi kaba aki? E Tata ta den mi i e ta den, i ami ta den dje. Ok, laga nos sigui. Esei ta ayera, nos a trat'é. Kòrda wak e tema dje ayera. Análisis. Dus ora nos a lesa Jehová, nos a bisa kaba, nos ta kue ora e Isaías 43, wak ta bisa, Vos ke klama en desierto, preparad kamino a Jehová, enderezad kalsadas en soledad a nuestro Dios. Prepará kaminda pa Jehová. Pa ken Juan a prepará kaminda? Pa Hesus. Hesus ta ken? Dios, a ta bis'é aki, ete nuestro Dios. Ken el a yam'é tambe? Jehová. Ma mira, Dios ta pa Hesus mester a prepará e kaminda Juan den e kuadro aki. Lo nos kana un tiki lihe debé ku tempu ta bai hopi lihe tambe, pero nos ta trata di splik'é slow. Wak bo. Ke men Hesus ta wòrdu yamá Tata Eterno tambe, i tambe Jehová, i e Spiritu ta wòrdu yamá Spiritu di Kristu. Pero ei mes, Spiritu di e Tata. Ke men esei ta splika nos ku Hesus mes ta e Tata i e Tata mes ta Hesus? No! De bèrdat? Rotundamente no, apsolutamente ku no! Atrobe, Hesus ta un ser distinto for di e Tata. Mesun kos ku e Tata tambe ta un ser distinto for di e Yu. Pero e echo ku e ta usa e mes un nòmber pa tur dos ta pasó nan ta Dios. Ok? I nan tur ta kompartí e mesun kosnan ku otro, nan union perfekto inseparabel ta hasi nan 100% unu. A mir'é? Dus mesun konosé ku e konsepto di Génesis unu, Mateo 19 ayera, ku ta bisa wak, nan ta un pareha. Ok? E pareha ta konsistí di kiko? Hòmber i muhé. Nan ta un pareha. Den e kaso akí, nan ta Dios. Papiando di Hesus i e Tata. Nan ta Dios. Ok, pero Dios ta konsistí di kiko? E Tata, te asina leu ku nos a studia, e Yu, te asina leu ku nos a studia, ahí nos tin bai studia awe, e Spiritu Santu. Ok, dus e ora ei nan ta Dios. Right. Pero nan ta karga e mesun nòmber. E pareha, manera den mi kaso mi fam ta kiko? Cristina, un ta bèrdat? Dus ora ku nan mira kana yega, ami ku mi kasá, nan ta bisa e pareha Cristina. Ok, pareha Cristina. Pero kiko pareha Cristina ta? E ta konsistí di Steven i Sandra. Alright, ban sigui. E ta bisa den un análisis, análisis bíbliko, Juan 17 i 10. E ta bisa pa nan tur por ta un. Meskos ku abo, o Tata, ta den mi i ami den bo, pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi. Bo wak awor? Dus pa nan por ta kiko? Unu. Esei ta Hesus su orashon. Meskos ku abo, bo mira e wak awor, e ta bisa pa nan por ta unu di e mesun forma, esta, meskos ku abo, o Tata, ta den mi i ami den bo. Pero wanta, e ta bisa, Hesus tabata hasi orashon pa nos por ta unu. Di e kaso ku el a resa pa su disipelnan promé, despues pa e sobranan. Anto ora el a resa pa e disipelnan, e disipelnan ta kuantu? Di mes Hudas a ta tei tambe ainda. Oké, dus e ora ei ta 12 disipel. No ta un disipel sino 12, pero su orashon ta pa nan por ta unu. Mesun kos ku abo ta den mi i visa versa, ami den bo, wak awor. Pa nan ta, e ta usa e palabra nan, nan ta meervoud, mas ku un. Pa nan tambe por ta den kiko? Nos. Mira, te nos ta bini meervoud. Pa mundu kere ku abo a manda mi. Juan 10, 30 ta bisa, Ami i e Tata ta un. Dus Beibel ta kla ora ke menshoná e unu ei, e no ta referí na un di sifra un di un hende. Paso, den un matrimonio no ta e hòmber ta kasa ku su mes òf e muhé ku su mes, no, ta dosnan ta bin huntu i nan ta bira un solo karni. Alright, ban wak awo, kiko mas? Dus señor ei komprendibel awo, pero e Spiritu Santu e ta un ser distinto? Ki nos ta pensa awe? Ki bo ta komprendé awe? E ta un ser distinto? E ta un persona eigenlijk riba su mes òf nò? E ta spiritu di e Tata òf spiritu di Kristu? Ei, dor ku nan ta kompartí tur kos huntu, dus e ta spiritu di e Yu i di Kristu alabes kombiná òf e ta un ser distinto segun Beibel? Laga nos wak awe riba pantaya. Dus, bo tin e dos gruponan aki. Algun ta bisa nò, e otro ta bisa ku sí, pero nos ta bai sigui wak awe kiko Beibel mes ta bisa nos. Oké, ban ku e konsepto di Promé Korintionan 2, 11 te 14. E ta bisa, Pasobra ta ken, oké, konosé e pensamentunan di un hende, sino e hende su spiritu ku ta biba den dje? Asina tambe ningun hende no konosé e pensamentunan di Dios sino e spiritu di Dios. Wak awor. Awor nos a risibí no e spiritu di e mundu, sino e spiritu ku ta bin di Dios, pa nos konosé e kosnan ku Dios a duna nos gratuitamente. Kosnan ku nos tambe ta papia, no ku palabra siñá dor di sabiduria di hende, ma ku palabranan siñá dor di e spiritu. Kombinando kiko? Pensamentunan spiritual ku palabranan spiritual. Ma un hende ku no ta spiritual no ta aseptá e kosnan di e spiritu di Dios, etcetera. Awor, Akinan nan tiende por bisa, Ba mira ei, paso si nos kue spiritu, simplemente basá riba e palabra ei ora ei pensamentu, ok, pasobra ora Beibel a papia di spiritu, laga nos pone asinki den e tema di estado di morto, bo ta siña ku nos ta físiko, mental i spiritual. Dus nos no tin den nos Loke nos ta yama spiritu manera Hollywood ta pintele otro peliculanan cu ora un hende muri bo ta mira un cos doorzichtig ta sali bay, ok, no esey no ta loke nos tin, esey ta un mentira pasobra Bijbel cu ta e manual di bida no ta presenta cu nos tin un spiritu, un spoki, ok, cu ora nos muri e ta sali un cos doorzichtig asina ta sali bay, no no no, nos ta físiko, no ta bèrdat? Mental, ok, i spiritual. Ok, dus ora ku papia di spiritu ku tin den nos, ta kiko e spiritu ku tin den nos ei ta? Laga nos kuida algun análisis bíbliko pa nos komprendé spiritu di mundu. Ok, laga nos pone riba pantaya atrobe. Spiritu di mundu, spiritu di Dios, òf komprendementu òf pensamentu di Dios. Nos ta bai wak, laga nos bai rápidamente. E ta bisa, No ta tur bes e palabra spiritu ta duna e mes un konteksto, por ehèmpel, laga nos skue akinan, Lukas un diesshete, I ta e ta esun, papiando di Juan akinan, e ta esun ku lo bai dilanti di dje, papiando di Hesus. Bèrdat? Juan a bai dilanti Hesus. Oke, nos tur ta eens ku esei. Den spiritu i poder di Elias, wanta un ratu. Dus Juan awor ku ta bai prepará e kaminda pa Dios, pa Jehová, pa Hesus, ok, ta menko, Hesus ta ta Dios, ok, anto e ora ei, ora ku e bai prepará e kaminda, e ta bisa e ta bai den spiritu i poder di ken? Elias. Awor wanta un ratu. Komprondé bon. Ban bèk atrobe. P'esei nos tin kompará teksto ku teksto. Den kiko Juan ta bai? Den e spiritu i poder di ken? Di Elias. Mi ta sa ku Elias ta tin un spiritu. Hm? Mi ta sa ku Elias a muri. Elias no a muri, tòg? Oké? Elias no a muri. Den e sentido, el a wòrdu tumá, laat mi pone asina. Beibel ta bisa nos, Elias a wòrdu tumá den e garoshi. Bo ta kòrda den e buki di Un Reinan, mi ta kòrda awor-aki, fika be awor-aki, ah, Un Reinan djis, laga mi djis wak pa mi bisa si tin rumannan ke mark'el, Promé Reinan, ok. Anto kaminda ta mustra bo wak, Elias Juan a bin awor den spiritu i poder di ken? Elias. Owara. E, como ne? Dus e yamada, ons wak aki nanan. Ok, dus e ta bin den, ay Dios, m'a kohe un otro koki. Ok, um, si. Dos Reinan 2 e ta, Dos Reinan capítulo 2. Ok, ay Dios, m'a primi koki. Dos Reinan 2. Dus ok, ki ta pasa? Elias a bin den kiko? Ah, sorry, Juan a bin den kiko? Den e spiritu i poder di Elias. Awo, ta nifiká yori nos sa ku Elias, Dos Reinan capítulo 2, no a muri, Pa e ora bo por bisa un spiritu doorzichtig a sali a kore drenta den Juan. No. Juan ta Juan, Elias ta Elias. Dos ser distinto. Pero el a bisa e spiritu i poder di Elias t'esei el a bin den dje. Kiko ke men yori e spiritu i e poder di Elias? Kòrda bon, ta e mes un lenguahe bíbliko nos tin ku apliká tambe pa e otro lenguahe, e otro parti bíbliko. Atrobe, konsistensia ta un joya. Wak awo. E ta sigui bisa yori pa restorá kurason di e tata nan na e yunan i e desobedesidonan, sorry, desobedesidonan na e aktitut di e hustunan, pa asina e forma kuantu pueblo? Un pueblo bon prepará pa Señor. Wak awor, laga nos kana. Dus no ta tur bes e palabra spiritu ta duna e mesun konteksto ku ta di e mesun hende. Nos a mira Elias ta un otro ser for di Juan den e kaso aki. Oké, dus e wou ta tur bes ta di e mesun hende, e mesun ser, e ta papiando. A Por ehèmpel, di spiritu por nifiká tambe rosea, den e kaso ku e no ta asina, den e konteksto di den e konteksto di Lukas un diesshete no ta papiando di rosea, pero spiritu tambe ta wòrdu usá pa e palabra rosea òf pensamentu òf karakter òf naturalesa. Oké, ta simplemente bo tin ku analisá e konteksto. Ok, dus ora ku Dios a bisa, Boso lo tin e spiritu di Kristu den bo, òf e spiritu di e Tata den bo, anto nos tin ku komprendé kiko e ke men. E ta referí na su mes, ok, òf e ta referí na nan komo Dios? A? Òf e palabra nos, un ta bèrdat? Òf e deidat. Dus kiko e, nos a mira tambe, segun nos a studia, Ku ora bo bisa Spiritu di Kristu, ta mesun ku bo bisa Spiritu di e Tata, den e sentido ku nan ta riba e mesun akuerdo. A mir'é, nan ta den un union perfekto. No tin nada ku bo yega sek Hesus, e Tata un sa. Un tin nada ku bo yega sek e Tata, Hesus un sa. Nan sa tur kos, nan ta share, nan ta sinkronisá 100% ku otro. Laga nos sigui wak. Ok, ban sigui wak un ratu. E ta bisa kinanan, e ora ei e disipelnan a komprendé ku e Tata, no, sorry, e disipelnan a komprendé ku e tabata papia ku nan di kiko? Juan. Dus den e promé konteksto, wak ama skibí Juan tussen haakjes i Hesus tussen haakjes, pero den Beibel souiso e Juan no t'ei, ta ama pone Juan. Ok? I e parti di Hesus, ta ama skibi Hesus tussen haakjes. Dis pa bo sa ta di ken e ta papia. Pero e ta bisa, i e ta esun. Pero e disipelnan no tabata sa komprondé na promé lugá di ken Hesus tabata papia. Despues nan a bin bei, anto e ora e ta bisa, Oh, e ora e disipelnan a komprondé ku e tabata papia di nan, di kiko? Juan Boutista. Bo a mir'é? Dus aki bo ta mira tambe e ora ei ku ora Hesus, wak Hesus a splika di su mes den Skritura, wak awor. E ta bisa ki nan pues, e disipelnan tabata komprendé kosnan mesora? No! Pasobra nos bai bek, e disipelnan a komprendé ku e tabata papia ku nan di Juan Boutista, esei ta despues nan a bin komprendé. Dus no ta tur kos nan tabata komprendé, ta tiki tiki nan tabata komprendé. Ban wak un ehèmpel den Juan dieseis, 12. Wak Hesus a bisa, Ainda mi tin hopi kos mas di bisa boso, ma boso no por soportá nan awor. Bo a mir'é? Dus mi tin mas kos di bisa, pero ta tiki tiki boso lo komprondé. P'esei mi tin ku manda kiko? E Spiritu Santu, e Spiritu di bèrdat, i e lo revelá boso tur e bèrdat i tambe e kosnan ku tin di bini. Ok, ban wak un otro ehèmpel. Tiki tiki nan ta komprondé. Ban nos kue Lukas 24 akinan. Ki nos ta bai kue? Lukas 24. I e versíkulo 16 ta bisa nan wowo a wòrdu strobá asina ku nan no a rekonosé. Ke nan no a rekonosé? Nan no a rekonosé Hesus. Nos wak un ratu akinan aki. E ta bisa versíkulo 25, el a bisa nan, O hòmbernan sin sintí fló di kurason pa kere tur loke e profetanan a papia, e Kristu no mester a sufri tur e kosnan aki i drenta den su gloria? I kuminsando ku Moises i ku tur e profetanan, El, ku ta Hesus, a splika nan e kosnan tokante di su mes den e Skrituranan. I a sosodé ku ora e tabata sinta na mesa huntu ku nan, el a kohe e pan i a bendishon'é, el a kibr'é duna nan. 31, I nan wowo a habri i nan a rekonos'é. I el a disporsé for di nan bista. I nan a bisa otro, Nos kurason no tabata kima den nos miéntras ku e tabata papia ku nos na kaminda, miéntras ku e tabata splika nos e Skrituranan? I mesora nan a lanta i bolbe Herúsalèm i a haña reuní huntu e djesunnan i e otronan ku tabata huntu ku nan, bisando, Di bèrdat, Señor a resusitá i a paresé na Simon. Ke men, promé lugá, nan a kere ku Hesus a paresé na Simon? Nò. Nan tabata tin duda, nan no tabata komprondé. Dus segun nan tabata kana bisa, e, e, Hesus a fayesé, el a wòrdu derá, ya, e, dus nan no a komprondé, pero despues Skritura wòrdu abrí. P'esei versíkulo 31 ta bisa, I nan wowo a habri i nan a rekonosé. Anto el a disparsé for di nan bista. Ke men di ta tiki tiki e disipelnan mes. P'esei awe tambe nos ta wak. Ta p'esei e e seri aki mi no a trese un tema. So mi sa ku hopi di nos lo no bai wak mi mes no a komprondé koki den un un lesá. Ta tiki tiki mi ta studia, ah, e Spiritu di Dios, ta ki ta Spiritu, ta kiko ta Deidat, ta kiko ta Trinidat, ta kiko ta naturalesa di Hesus, ta ki, dus, wak, ta un seri di estudio e ta, i tiki tiki nos ta bou op, Bou op pa nos yega na e komprondementu di loke Beibel ta siña. I ta esei nos ta hasiendo. Dus un tiki pasenshi, nos ta bezig ta bou op. Tur e konan ki bo mester wak, tur lokual ku no, tur e versíkulonan ku nos ta kue akinanan, nos no ta kue djis pa kue. Pasobra wak, tin be un hende ke pa bo bisa nan e kos maneta. E deidat ta konsistí di tres persona, punto. Òf, e deidat ta konsistí di dos persona, punto. Nò. Nos tin ku splik'é ku Beibel pa nos por komprondé kiko Beibel ta bisa nos, no loke Steven ke bisa òf un otro hende ke bisa, nò, sino loke e Beibel ta splika nos. Te koe nos ke tòg, te esei ta e bèrdat tòg, dus ta riba esei nos tin ku bai lèn. Ban ku mi den pantaya awor. E ta bisa yora ei e ehèmpel di e término spiritu. Ban sigui wak kiko mas tin. E ta bisa den Promé Korintionan dos dieseis, Pasobra ken a konosé e mente di Señor ku e por instruyé? Ma nos tin e mente di ken? Kristu. Alright. Ken konosé mente di Señor? Nos tin e mente di Kristu. Ok. Un Korintionan tres un. I ami, rumannan, no por papia ku boso manera ta papia ku hende spiritual, sino manera ta papia ku hende karnal. Bo a mir'el? Manera ku ta papia ku mucha chikí den Kristu. Un Korintionan dos diesdos. Awor nos a risibí no e spiritu di mundu, unu, sino e spiritu ku ta bin di Dios, pa nos konosé e kosnan ku Dios a duna nos gratuitamente. Oke, awor e echo ku e spiritu òf e mente ku ta bin di Dios ei, oke, den e kaso aki, nos no por bisa ku e ta Of laat mi pone asin, so ora nos bai bek, pa nos wak e spiritu akinanan i e poder di Elias, Elias a subi den e warwarú kaba, i e spiritu, e spiritu di Elias no ta algu, no ta Elias mes. Pasobra dikon e disipelnan, Mateo diesshete diestres ta bisa, ora ku Hesus tabata splika nan, nan a komprondé ku e tabata papia di Juan Boutista, no di Elias. El a bisa di Elías sí, so dikon ta den e mes un manera ku Elías a bin, ta e mes un manera Juan tambe ta bin. Den otro palabra, Juan no ta Elías, Elías no ta Juan, e tin e spiritu di Elías, spiritu i poder di Elías, pero no ta Elías mes. Bo a mir'é? Dus, wak, nos por kohe hopi ehèmpel. Anto mesun kos, nos tin e spiritu di Kristu, nos tin e spiritu di e Tata, ok, pero ki ta nifiká spiritu di e Tata den e mesun konteksto di spiritu di Elías? Wak, laga mi bole pone riba pantaya atrobe. I e ta esun ku lo bai dilanti di dje den e spiritu i e poder di Elias. Bo a mir'el? Anto e ora nos ta sigui kana awor. Ok? Nos ta sigui kana awor. Ok. Dus, sino e spiritu ku ta bin di Dios. Ok, ban wak awor. Dus, nos ta bai kue vários ehèmpel pa bo komprondé. Ok, boso tin hende ta kue nan hopi bia saka nan for di konteksto. Anto si bo no tin un estudio kuidadoso, bo ta brua. P'esei nos ta kana tiki tiki ku bo den tur splikashon. Rustig, chill, nos ta studiando e Palabra di Dios. Wak awor. Filipense dos, sinku te diesun, e ta bisa, Let this mind, ok, be in you which was also in Christ Jesus. Bo a mira el? Laga e mente aki ta den boso, ok, den bo, kual tambe tabata tin na unda? Den ken? Den Kristu Hesus. Wak awor. Dus let this mind, e pensamentu, e karakter aki tin den boso. Den e Beibel Santu e ta bisa bo pa nos por tin e mesun aktitut ku tabata tin den Kristu Hesus. Ok? Dus e aktitut, e karakter, e mente. Dus ora nos wak akinan, un Korinto dos dieseis, pasobra ken a konosé kiko? E mente di Señor. Ku e por instrué, ma nos tin e mente di Kristu. Bo a mir'el e? Pasobra dikon Hesus a laga un ehèmpel pa nos? No ta bèrdat? Ta p'esei nos mester tin e mesun aktitut ku Kristu, i e aktitut ei mester ta den nos. Bo a mir'é? No ku Kristu literalmente a ta ta hinká den nos, no. Kristu ta hasiendo su obra. E di, Mi ta bai i mi ta manda un otro Konsolador p'e ta ku boso i den boso. Bo a mir'é? Dus miéntras ami ta bai, mi ta manda un otro, anto e otro ei, Juan kapítulo dieskuater, ta bisa e lo ta den boso. Pero aki ta bisa bo, ok, ku Kristu ta den nos. Mire, Dios ta den nos. Dus e ora ei atrobe, ora e papia di Dios, Hesus ta Dios. Ora e papia di Dios, e Tata ta Dios. Dios ta e Tata, of e Tata ta Dios, Hesus tambe ta Dios. Dios, Tata, Yu. Ok? Dus nos tin komprondé e términonan bon. Juan kuater, seis ta bisa nos, I pasobra boso ta yu, Dios a manda e spiritu di su yu. Laga nos kue bai bek, ban bek, ban bek ku mi. A Den dje, den e spiritu i poder di Elias. Ban bek awo. Ok? E spiritu di su yu den nos kurason, sklabando, Abba, Tata. Dus, nos ta komprondé awo, ok, e spiritu di e yu, ken e ta awo, kiko e ta awo, pasobra Juan a bin den e spiritu i poder di Elias. Pero Juan no ta Elias. E disipelnan a komprendé den Mateo diesshete tres ku e tabata papia di Juan i no di Elias. Right? Pero el a bisa ku e ta bin den e spiritu i poder di Elias. Ma mir'el, dus aki nos ta sigui komprendé. Ban kuminsá den un Pedro un diesun. Dus buskando pa sa ki persona òf ki tempu e spiritu di Kristu, a mir'é, den nan tabata indiká ku el a pronostiká e sufrimentu di Kristu i e gloria ku lo sigui. Oke, bo a mir'é? Dus aki bo ta mira e spiritu den Kristu den nan tabata indiká. El a pronostiká e sufrimentu di Kristu. Wanta, e spiritu di Kristu ta pronostiká e sufrimentu di Kristu? Òf eigenlijk e mester ta ta, e spiritu di Kristu ta hasi nan komprendé su sufrimentu? No, e sufrimentu di Kristu, wak, wak, wak bon, e spiritu di Kristu ke ta pronostiká e sufrimentu di Kristu. Dus den otro palabra, e spiritu, laga nos kohe un ehèmpel, Steven no ta bin drenta i pronostiká e sufrimentu di Steven. No, lo mi bisa, Steven ta proklamá e sufrimentu di su mes. No ta bèrdat? Si ta e mes, ta e mes. Ok? Pero no, e ta bisa e spiritu di Kristu ta proklamá e sufrimentu di Kristu. Di otro palabra, laga nos pone, Steven ta proklamá e sufrimentu di Kristu. Pero Steven a bin den spiritu di Kristu, òf den spiritu i poder di Elias. Bo a mir'é? Pero no ta e mes. Wak, nos ta sigui bai. Nos bai, nos ta sigui, nos ta, nos ta bai analis'é. Oke, wak un ehèmpel di spiritu aki. Mi a kue e ehèmpel aki pa bo komprondé ku no ta ora e papia di e spiritu di òf e, kome nos ta pone vários ehèmpel pa bo por mira ku bo tin ku siña sinta wak e teksto den konteksto, komprondé palabra pa palabra pa bo no brua kos den otro i siña un evangelio diferente. Wak awo. E ta e hende, wak, Salmo shete ocho 39, wak ke ta bisa, Ta hendenan ta un rosea ku ta bai sin bolbe. Génesis dos shete, I a supla e rosea di bida den su nanishi. Oké, dus asina leu nos tin kiko? Rosea, ku ta bai na unda? Den nanishi. Oké, bo a mir'é? E ta, e ta kla, duidelijk, rosea ta bai den nanishi. Oké, wak awo. Ban den e Beibel koriente i e Beibel Santu. Mi a pon'é den e hòkinan. Wak ke ta bisa. Eclesiastes dos shete, wak ke ta bisa, Bo kurpa ta kaba bira stòf, bai bèk na e tera kual el a sali, i bo kiko? Rosea ta biba di bida, sorry, ta bai bèk serka Dios, kende a duna bo? Esei ta Beibel koriente. Wak kon Beibel Santu ta pone awo. Eclesiastes 12, 7. E mesun versíkulo, Beibel Santu. E ora ei stòf lo bolbe na e tera ku el a bin for di dje, i e spiritu lo bolbe na Dios kende a duna esaki. Bo a mira e palabra spiritu, tambe ta para pa rosea. Bo a mira, dus no ta tur bia e spiritu tin e mesun nifikashon. Bo tin ku wak den e forma di e teksto, anto bo tin ku studia e teksto, anto ora bo studia e teksto, bo ta komprendé, ah, e no ta papiando di eigenlijk e rosea di nanishi, ku nos ta hala, e zuurstof ku ta mantené nos na bida tambe, no, pero den e kaso aki e mesun zuurstof ei tambe ta un otro palabra pa e rosea ei ta spiritu. Un otro palabra pa karakterístika tambe ta spiritu, pasobra Juan a bin den spiritu i poder di Elias. Den otro palabra, el a bin den e mesun setting, e mesun karakterístika, e mesun mensahe, te mesun kos el a proklamá. Ta p'esei Hesus a kòrda nan Malakias kapítulo 3, kon Elias tin ku bin, pasobra Elias a muri ka, sorry, Elias a bai shelu kaba den e warwarú, den e garoshi kandela, pero Malakias sinembargo ta splika ku Elias lo bin. Pero e bai kaba, kon ta hasi bin? Sí, e ta bin kon? Atraves di Juan. A mir'é? Dus Juan ta bin den e spiritu i poder di Elias. Juan ta Elias? No. Elias ta Juan? Uh-uh. Dus ei bo ta mira dos ser kiun distinto. Dus e palabra spiritu no ta turb'é e tin e mes un mes un pensamentu su tras. Ok, Job 27:3, wak awo. Pasobra tanten ku tin bida den mi, e rosea di Dios ta den mi nanishi. Wak awo. Wak kon Salmo ta pone, 146, 3 ku 4, No konfia den e prensnan di e yunan di hende, kende den kende no tin salbashon. Su spiritu ta sali i e ta bolbe na tera, i e mesun dia ei su pensamentunan ta peresé. Bo wak awo? Dus aki Job ta bisa rosea, Salmo ta bisa spiritu. Dus rosea i spiritu ta mesun kos den e konteksto aki. Pero den un otro konteksto e ta nifiká karakterístika, e ta nifiká naturalesa, e por ta nifiká pensamentu. Bo a mir'é? Alright, ban ku mi, kana. E ta bisa aki nos a mira ku e palabra òf e término spiritu por tin mas ku un nifikashon, e por wòrdu usá tambe den diferente konteksto. Bo a mir'é? Rosea, pensamentu, karakter, mente, aktitut, etc. Ok, dus e spiritu di Dios òf e spiritu di Kristu ta den nos. E mester ta den nos, pasobra nos tin ku nanse, Juan 3, 5, e ta bisa bo, si bo no nanse di awa i di spiritu, lo bo no heredá e reino di Dios, e reino di shelu. Bo a mir'é? Dus, atrobe einan tin un otro konteksto di spiritu. E no ta papiando di rosea einan. Bo a mir'é? Alright, ban sigui. Wak awo, Promé Korintianan 2, ok, nos a kue kaba eigenlijk, pero nos ta focus e ora ei, e ta bisa, pasobra si bo wak e teksto aki bon, e ta bisa ken konosé e pensamentu di Dios sino kiko? E Spiritu di Dios. Ke men wanta? E pensamentu di Dios, mente, a, Ta e spiritu konosé. Wak awo, para ketu awo. Dus akinan awo, ora e bisa e pensamentu di Dios, e spiritu konosé, kaya den e kaso aki e spiritu no ta e pensamentu di Dios. Klaro, e spiritu konosé e pensamentu di Dios. Wak e bon atrobe, ban atrobe, asina tambe ningun hende no konosé e pensamentu di Dios, sino e spiritu di Dios. Ta e konosé e pensamentu di Dios. Awor ken òf kiko ta e spiritu di Dios? Bo a mira awor ke ta hasi un distinshon den pensamentu? So tin kaminda si e spiritu ta un karakter, ta un pensamentu. Wak awor. Anto e ora e ta bisa, awor awor nos a risibí no e spiritu di e mundu, sino e spiritu ku ta bin di Dios. Kua spiritu ta bin di Dios i kua spiritu ta bin di mundu. Bo a mira awo? Ya nos a hasi un diferensia entre nan. Wak awo. Dus den e versíkulonan aki nos ta mira e término spiritu di mundu, kiko mas? I tambe e spiritu di Dios. I tambe pensamentu, spiritu di hende. Dus e spiritu di mundu ta Dios mes ta referí na dje. Ah? E spiritu di mundu ta ta Dios mes e ta referí na dje? No. Pues e término spiritu den e konteksto aki no ta referí na e mes un ser òf di e mesun ser. Bo a mir'el? Dus nos tin ku analisá, scan e teksto bon, palabra pa palabra, vèrs pa vèrs, pone konnan apart, e ta ke ku e bo konkordansia, ku e bo ku e bo Strong Bible Concordance, wak den nan, oke, ke ke men aki nan? Spiritu, rosea, pensamentu, naturales, ke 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 bisa? Ban ku mi. E ta bisa yora e spiritu di mundu. Ban wak kiko ta e spiritu di mundu. Ok, pasobra Dios no por ta den dos. En por ta bisa e spiritu di Dios i e spiritu di mundu ta e meun spiritu e ta. No, ta dos diferente. Wak awor, ban ku mi, kana. E ta bisa yora Efesionan 2:2, Den kualnan boso tabata kana ántes segun e kurso di e mundu aki, segun e prins di e poder di laria, di e spiritu ku ta obra awor den e yunan di desobedensia. Wak awor, atrobe, de segun e prins di e poder di laria. Mire, e kurso di e mundu aki, di e spiritu ku ta obra den e yunan di desobedensia, ke men wak, tin un spiritu ku ta obra den e yunan di desobedensia. Tin un spiritu ku ta obra den e yunan di obedensia. Dus, tin un verschil entre spiritunan. Ora e papia di spiritu, e no ta papia di un. E por ta un otro, e por ta algu diferente, e por ta spiritunan. Bo wak awor? Bo laat mi kue. Revelashon dieseis, dieskuater, wak e. Pasobra nan ta kiko? Spiritunan di demoyo, ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu. Bo a mira e palabra spiritunan di demoyonan? A mira e meervoud? Ok? Dus e spiritu di demoyo. Pero nan ta spiritunan di demoyonan. Ok? Ora bo papia di unu, bo ta bisa e spiritu di mundu. Wak, wak. Wak awor. Awor nos no, awor nos a risibi no e spiritu di mundu. Aki nan a usa enkelvoud. E spiritu di mundu. Pero ora bo wak e spiritu di mundu awor, Ta diabel e prins di e poder di laria, pero diabel awo ke tin? Spiritunan di demoyonan. Bo a mir'é? Dus e ta referí e ora ei na Satanas komo e enkabesante. Oké, pero Satanas no ta su so, no ta su so, resa Revelashon kapítulo 12, un terser parti di e angelnan a kai kuné, ke men Satanas no ta su so, ta spiritunan di demoyonan ku ta konektá na e kabes ku ta e spiritu di mundu ku ta diabel, ku ta e prins di di la di e manera ta bisa den Efesionan 2:2 e segun e prins di e poder di laria. Bo a mira dus, wak e e ta e ta kla awe ku mene akinan e ta bisa e spiritu di mundu pa bo komprende di ken e ta papiando. Ok, dus di kua ser e ta papiando? Den e kaso aki, diabel ta e headman. Pero boi dje e tin kiko? Angelnan kaí tambe. Den e kaso ku papia di Dios, òf e deidat, ku ta Dios, ah, bo tin e Tata, bo tin e Yu, i nos ta bai wak e Spiritu Santu tambe. Dus ora bo papia di Dios, e por ta e Tata, e por ta e Yu, e por ta e Spiritu Santu. Pero nan ta Dios. Ta p'esei ora bo por bisa ta un Dios tin. I Beibel tin rason di bisa ku ta un Dios tin. Sin embargo e Tata ta Dios, Hesus tambe ta Dios. Ban kana ku mi, wak awo. E ta bisa den 1 Juan 4, un stimanan no kere kiko? Tur spiritu ke men wanta. Juan tambe ta bisa ku tin mas ku un spiritu. Pero wak kon e ta, despues wak kon e ta ser'é den un nobo. Wak awo. Pone tur e, meervoud ta bin, spiritunan na prueba. Ok? Pa mira si nan ta bin di Dios. Paso hopi profeta sali bai den mundu. Ke men wanta? Mester wak si e spiritu of spiritunan ta bin di Dios si of no. Ke men tin un spiritu ku no ta di Dios separá. for di e Tata, distinto for di e Tata. Ok? Dus e echo ku el a sali for di, ok, ta mustra bo ku e no ta e mes un. El a sali for di. P'esei aki nan e ta bisa bo, stimá, no kere tur spiritu, ah, tèst nan pa wak si nan ta bin for di Dios. Mandá dor di Dios. Wak awor. 1 Juan 4, 2. Na esaki boso konosé e spiritu di Dios. Tur spiritu ku ta konfesá Jesucristo. Ke ta bisa? Tur spiritu, mas ku un. Pero akinan bo ta konosé si e ta di Dios sí òf nò. Si e konosé, si e konfesá ku Jesucristo a bini den karni. Kua karni? Nos a trat'é den un otro lès, nos a wak kua karni. Ke men aki bo ta mira rumannan e palabra spiritu, spiritunan, no ta nifiká ke ta mes di e mesun, òf di e mes, òf e mes. E por ta algu separá, e por ta algu otro, e por ta algu distinto for di esun. Wak awor. I tur spiritu, oke, laga nos kue seis, vers seis. Nos ta Dio, nos ta di Dios. Esun ku konosé Dios ta skucha nos, esun ku no ta di Dios no ta skucha nos. Bo wak e verskel? Na esaki nos konosé kiko? E spiritu di bèrdat i kiko mas? E spiritu di dio, eror. Ke men wak Dios no tin un spiritu di bèrdat i mester tin un spiritu di eror. No. For di Dios ta sali bon kosnan. Ta p'esei Hesus a bisa den Mateo diesnuebe, E di ku e hoben riku, Pakiko bo ta yama ami bon? Ta Dios so ta bon. Ta fo'i Dios bondat ta sali. Bo a mir'é? Dios tin dos spiritu, dos karakterístika, dos mente, dos, ah, ah, ke men di, wak, e no ta mesun kos. Ban wak eo. Wak kon Samuel, un Samuel dieseis, dieskuater. Bo por lesa diesinku tambe, un te 35. Wak ke ta bisa. Awor e spiritu di Señor a bai fo'i Saul, i e spiritu malu for di Señor tabata teroris'é. Ban wanta un ratu. Pasobra nos bai bek, un Juan kuater seis ta bisa, Na esaki bo konosé e spiritu di bèrdat i e spiritu di eror, kual ta dos spiritu distinto. Pero awo, akinan e ta bisa bo wanta, pero un spiritu malu di Señor a teroris'é. For di kiko? Wak, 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 ban wak atrobe, i un spiritu malu for di Señor. Ke men di, bo ke bisa mi e ora ei ku Dios tin un spiritu bon? Un spiritu malu tambe di dje me, ku men e me ta bon, e me ta malu. Ke men ke men ku Dios ku ta bei, ke men ta komi di un spliego ei. Ke men ku Dios mes ta mal, mal, mal hende tambe, mal ser tambe. No tòg? Pero e ta usa e término si, i un spiritu malu for di Señor tabata teroris'é. Promé ta bisa, E spiritu di Señor a bai laga Saul, a i el a sali for di Saul, i un spiritu malu for di Dios mes. Ke men, Dios ta traha tur dos banda. Ta Dios mes ta pone e bon, anto e mes ta bisa bo, e mes ta bisa bo no mata, anto e mes ta manda bo mata. E mes ta bisa bo no hòrta, e mes ta manda bo bai hòrta. A e mes ta bisa bo no kometé adulterio, i e mes ta buta pa bo mes kometé. No, tòg? Ta p'esei e término spiritu òf e término for di òf di Señor nos tin ku komprondé den kua konteksto Beibel ta pon'é. P'esei mi a pone e teksto aki pa bo mira ku hey, e ora nos tin ku search un tiki mas profundo ku nos un por kue bisa, ah, pero e spiritu malu a bin for di Dios, ku e spiritu malu ta Dios mes. Dios no ta malu. Bo mir'é? Dios no ta malu. Wak, laga nos kohe un ehèmpel. Santiago, wak kon Santiago ta pone. Wak Santiago. Santiago, rápidamente, so mi tin ku bai terminá. Anto e ora ei den e part kuater di e lès sinku aki, nos lo sigui. Wak awor. Santiago un dieseis, No sea gañá, mi rumannan stimá, tur bon regalo i tur don perfekto ta bin for di ariba, kende ta ba bin for di e Tata di e lusnan, serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Ban djestres o. No laga niun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, ma wòrdu tentá dor di Dios, pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat. I e mes no ta tenta ningun hende. Ke men kon e vers aki ta bisa mi ku un spiritu malu ta bin for di Dios, siendo ku Dios ta un Tata di lus, e no por gaña, e no por wòrdu tentá, ni e ta tenta niun hende. Ke men e ora nos tin ku komprondé semper bai e pone kos den konteksto. Sa kiko e tekst ke men. Ok? Wak awo. Dus e ora Promé Korintio 12, wak awo, Spiritu Santu i, i, i Kristu, wak e ta bisa, P'esei mi ta hasi konosí na boso ku ningun hende ku ta papia pa medio di e Spiritu di Dios no ta bisa, Hesus ta maldishoná. Niun hende no por bisa, Hesus ta Señor, si no ta pa medio di e Spiritu, di Spiritu Santu. Ke men wak, pa medio di Spiritu Santu, nos ta bisa ku Hesukristu ta Señor. Dus dor di e medio, dor di e, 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 e guiansa, pasobra e Spiritu Santu ta guia bo den tur bèrdat, no ta bèrdat? E ta hasi bo komprondé, konosé ken Hesus ta. Dus ta e Spiritu Santu ta hiba hende na konfesá Kristu komo Dios. Wak awor, laat mi bolbe resé. I nun hende no por bisa Hesus ta Señor sino pa medio di Spiritu Santu. Awor tin un variedat di donnan, ma e mesun Spiritu. Laat mi bolbe bai versíkulo seis. I tin un variedat di ministerionan, Ma e mes un Dios ku ta obra tur kos den tur hende. Ma na kada un e manifestashon di e Spiritu ta wòrdu duná na bienestar di tur, pasobra na esun ku a wòrdu duná e palabra di sabiduria dor di e Spiritu, na un otro e palabra di konosementu segun kiko? E mes un Spiritu. Oké, awor esei ke men di ku e Tata mester e Yu, e Yu mester e Tata? No! Nan ta distinto. A mir'el? Ok, ban sigui, mi tin bai terminá. Santiago 1:7, Ma si kualkier di boso falta sabiduria, lag'e pidi Dios. Ki nos tin ku pidi? Sabiduria. Kende ta duna tur generosamente sin reproche, i esaki lo wòrdu duná na dje. Ban wak awo, Lukas 11:13. Si boso anto, siendo malbado, sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata Selestial lo duna e Spiritu Santu na esnan ku pidié? Dus wak, si nos pidi sabiduria nos ta haña. Si nos pidi Spiritu Santu, nos ta haña. Pasobra e Spiritu Santu ta duna nos kiko? Konosementu di e bèrdat, Juan 16. Vers 8 bin abou, ok? Dus ta e Spiritu Santu ta duna konosementu, e ta duna sabiduria, ok? Pero e echo ku e ta bisa, laga e pidi Dios. Kòrda bon, Hesus ta Dios, pero e Tata tambe ta Dios. Na ken e ta referí akinan? Na e Tata? Pidi e Tata òf pidi e Yu? Bo a mir'é? Dus ora nos papia di e término Dios, ken e ta papia di dje na e momentu ei? Anto p'esei bo tin ku kue e teksto mes, laga e splika su mes. Si e teksto ta bisa bo Dios, despues ta ei mes ta bisa bo Yu. Despues nos ta bai wak den e part kuater. Anto ei mes ta bisa bo Spiritu Santu, e por ta referí na e mesun, e mesun. No mir'é? Dus nos tin ku komprendé e término Dios, e ta enserá Tata, e ta enserá Yu, i nos ta bai wak si e ta enserá Spiritu Santu tambe. A mir'é? Dus awe e parti aki ta hopi importante. Ok, nos ta keda kinanan, nos ta bai terminá kinan. Ok, dus kòrda e teksto aki, Mateo 4, 1. I e ora ei, Hesus a wòrdu hibá den desierto dor di e Spiritu pa e wòrdu tentá dor di diabel. Ok, algun lo bisa e ora ei, sí, el a wòrdu hibá berat, pero dor di e Spiritu di e Tata. T'e Tata hib'é. Bo a mir'é? Dus awor, e Spiritu no ta di Hesus. Di e Tata so den e kaso aki. Pero kon por ta awor si e Tata A? E spiritu di e Tata i e spiritu di e Yu ta den nos. Den otro palabra, otro hende ta bisa bo, si, pero ta e mesun spiritu. Anto awoki e spiritu no ta di Hesus, ta di e Tata so. Pero djai e banda bai bisa bo, e ta di e Tata di e Yu. Awor kon por ta e spiritu akinan si no ta di e yu, e yu no tin spiritu, pero djaya banda si e yu tin e spiritu dje tata i e tata tin e spiritu dje yu, òf nan tur dos ta kome den mesun spiritu. Bo mira ke men e no ta klòp tòg? Dus fuera bisa bo, Hesus a wòrdu hibá den desierto dor di e spiritu, ta pasobra ta un ta diferente. No ta Hesus mes a hiba su mes den desierto. El a wòrdu hibá, e teksto ta bisa, den desierto. No ta Hesus mes ta lastra su me, ah, e me ku su me ta lastra su me hinka den desierto. No. El a wòrdu hibá dor di e spiritu. Ma e spiritu ei no ta Hesus. Kòrda bon, Elías no ta Juan. Juan no ta Elías. Pero Elías a wòrdu, òf Juan a bini den spiritu i poder di Elías. Laga esaki sink den nos mente miéntras ku nos ta bai klousurá pa nos por bini bèk den un otro okashon. Oké, nos tin bai klousurá. Stay tuned, pasobra kos ta birando hot i nos ta bai studia e Palabra di Dios pa nos bira fuerte den dje. Laga nos sigui, laga nos, laga nos, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, yama bo danki, Señor, danki pa bo Palabra. Danki te asina leu ku bo Palabra ta splika. Guia nos i asina duna nos e sabiduria pa kapta kada un aspekto di bo Palabra. Danki, Señor, danki di transformá, guia nos, kambia nos, prepará nos pa nos por risibí bo, bo, bo Spiritu Santu pa por guia nos den tur e bèrdat. Ta ku nos, Señor, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok, rumannan, nos tin ku bai klousurá, nos tempu a bai. Ku Dios benshoná kada un di boso. Asina ei ku nos por, den e kuadro ei, ku Dios por guia nos. Asina ku nos por e ora ei komprondé Dios su boluntat pa ku nos bidanan. Permití mi wak si, ok, no ta mirando esaki, pero ok. Ku Dios benshoná kada un di boso i stay tuned, get ready pa e part, e part kuantu? E part 4 di e, òf e, sí, asina mi e part 4 di e les 5. Asina tantu kos den mente i bo ta brua tin ora. Pero ok, chawito, chawito, ku Dios benshoná bo. Take care, te na un otro okashon ku Dios su poder. Chau chau.